Domani prendo la play 4 e lascio lol Davvero? Io giocerò la play 4 1 a 2 Sì, giochiamo a COD Guarda che stai facendo là? Scendi su DADA Scendi Figlia di puttana Bagniamo Noi non ho bannato Syndra Io adesso non bannerei Syndra Io non la banno Vaffanculo Banno Fiora Che non ha di giocarlo LOL 2 cane Che è sceso 10-10 Ma che vuole avere il figlio di puttana dopo Capito che Ha reso forte Sì Però stai zitta Grazie E poi è bello che dire Ma quanti di riso soffiato si mangia Perché ogni volta che prendo una manciata Ne prendo 5 riso soffiato E 5 chicchi di riso Stai a cazzo Metti la mano Nelle cazze di scatola Fai un casino esagerato Però è bello quel casino no? No Che hai detto? Clicca No Ho noteggiato Pure da noi ho noteggiato Hai riaccettato? Sì Sì ma io nel support non ci vado Rumble blind si che è forte Rumble non ha counter Camillo lo distrugge Camillo è bannata Sì sì Dicono tutti così No è bannata veramente Oh Oh mio dio Metti mi si è buggato Metti mi si è buggato Oh that's Non mi ha detto lo smart That's Non ce l'ho detto mi si è buggato Mazzita con il vigna Oh Metti lo splash Nice farming Sì Ti voglio Ho preso di fuoco De fuoco Così sti Mazz Questi sono dipite dopo L'interno Vittere Cazzo scappe Che ti scopano il culo Dai con sta cazzo Dai Andiamo Cedritti Magno Ma non cazzo Mortaccio L'ho Mortaccio E vabbè E lascia Ma andiamo L'hanno Dai ma non è un cazzo Wart Mi ha appena distrutto La lane Davvero Sì Non so Non cazzo Wart Scusa S S S S Dai dai Che modo fai ste kill Dai dai Malfe no flash Malfe no flash Killa quel figo di puttana Killalo Vai vai Ho tiltato Sì pushami la wave Non glielo 3 tanto Quella torna con la bf Io c'ho una doran Sì pushami la Non mi mangio! Sai che l'ha silenziato? No, lo smale l'ha silenziato, l'ha letto, quella troglia Oh mio cazzo Vediamo come funziona Eppure è bello anche senza skin Yorick, to be honest Let's go man, let's go! Eppure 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 la skin Però però non so se farmi... no, però ho Gun 3 Black Lear probabilmente Comunque la skin su Yorick è molto buona per il cooldown, per il mana che gli dà E l'attacco potenziato di Q Eppure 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 E invece over committiamo, perchè è divertente! C'è tutta la vela Ho sbagliato io Ho sbagliato, ho sbagliato, ho sbagliato Ho sbagliato, cane lupo, ho fucking sbagliato Ho sbagliato It's ok, never mind No, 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 non toccare quel cazzo di mina Ok Sto pensando se farmi Black Leaver Se mi faccio il Gauntard forse la Black Leaver non è così tanto value Sto pensando Qui ho sbagliato comunque Ho aver commentato quando volevo over commentare Sto pensando se farmi la Black Leaver Non mi serve in realtà Devo fare Death Dance Dai Ben, please Dai Dai Ben Dai Ben Dai Ben Tensi Già Dai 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 Vi D Dai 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 scappa, scappa da questo scappa da questo, troia fucking goat, man scappa, scappa No, no, no. No, no, no. Eh no, vabbè, dai, stai a trollare, che non so. Che trolle, è tutto il game che mi sta trollando. Vado a vedere che lo era. Devo andare a vedere che lo era? Porca troia, serie di 5, no, no, you haven't, brain, I hope you are spastic. You, damn, you have brain, you and take, holy shit. I've become what I must be. I am the river between life and death. The thin divide between breath and brain. You, damn, you you, damn, you don't break the breath. Grazie a tutti.